Breaking news. The former Vice President and former SPLM-SPLA Party Secretary General, Dr. James Wani Igga, has been reported to have sneaked out of Juba under unclear circumstances. Security sources have not confirmed the exact reason for his sudden departure from the city. Dr. Wani is suspected to be currently in his hometown, Central Equatoria. The rumor has also spread that he might have fled the country towards Ethiopia due to political tensions and instability. As per security intelligence reports, the former vice president has not had any interaction with his party supporters or the public since he left the country. It is not yet clear whether he will return to Juba or if he will remain in Central Equatoria. Juba, South Sudan. Ɛ malɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ duec kɔ, ci latdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kä ta̱a̱dun kɛɛl kɛ nɛy. A ci nɛy ban kä yɛ kɛ lar ti kɔ̱kiɛn, a lar ti no̱ŋ ni nɛy kɛ yɛ kɛ ti pay tuɔɔk. Kä kɛn ti lar rɔ̱diɛn kä Juba, South Sudan, kɛnɛ wi̱i̱kɛ ti kɔ̱kiɛn ti la state ni kɛ. A cär kä mi ci kɔn ɛ liŋ ɛn ɣöö kɛ kɔr kɛ rɛy juɔkä mɔ pay wä. Ci ti ŋuan kɛn cikɛ rɔ lar ɛlɔ̱ŋ kɛ deny ti kuäär rɔ̱diɛn gua̱n ti ca kɛ naŋ thi̱n. Kua̱r ti pay wi̱c, kua̱r da̱ŋ diɔ̱k ti pay wi̱c ti tin dun ti wani gat ti thi̱n doctor. Kä ti General Kuɔl Manyaŋ ti thi̱n. Kä ti General Daniel Wet ti thi̱n. Kɛn kua̱r da̱ŋ diɔ̱k tɔ kɛn kua̱r ti pay kap piny. Gua̱th kuäärä. A kä party duŋ SPLM, SPLA a party. A kɛn kua̱r da̱ŋ diɔ̱k tɔ ca kɛ kap piny, kä kɔr kä mi ca kɛ kap piny kan kä nhök ɣöö dee kɛ jal. A kɛ ɣöö kɛn kɛ ɣöö gua̱a̱ ŋa̱rä kiɛ gua̱a̱ yɛ ŋa̱r kɛ thok kuäär kä thi̱n kä Juba. Cikɛ pakä wä thi̱n ni kɛ kui̱c ɛmɔ ca kɛ diw ɛn ɣöö tëëkɛ mi tëëkɛ ɛ nɛy tëë la kua̱r tëë ci wä gua̱a̱ dol kɛ nɔmɔ. Ca kɛn kua̱r da̱ŋ diɔ̱k ɛ tɔ. Ca kɛ jak kɔ ba gaŋ kiɛn kɛ ni̱n kɛ ɣöö dee kɛ wi̱c ɛ ɣöö mu tuɔɔk kä mɛ kɛn kɛ wä. Gua̱a̱ yɛ ŋa̱r kɛ ŋa̱r kuäär kɛ thi̱n kiɛ thok kuäär kɛ thi̱n. Kä kɛn nɛy ti ka̱n kɛ kɔmnikiɛn ca diw ɛn ɣöö tëëkɛ mi te lo̱cnikiɛn kiɛ kɛ tëëkɛ riɛk mi car mi ci kɛn ɛ car mi riɛk kɛn ɛ lat. Kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ci kumɛ South Sudan cɛ kɛ jak kɔ ba gaŋ dhurikiɛn. Ɛ mani mi ca ŋa̱c ɛn ɣöö i̱ mu lot kɛn ɛmɔ kä mɛ ci kɛn ɛ gua̱a̱ ŋa̱r kɛ kiɛ thok kuäär kɛ mɛ ca rial kä Juba, South Sudan. Kɛ jɛn cäŋ walɛ kä ca jɛ lat ɛn ɣöö ci Doctor Wani Igga mi ci kɔn ɛ kuäär rɛw, kuäär gɔ̱rä ŋuan piny kiɛ Vice President kɛ SPLM, SPLA party. Jɛn i̱ wa cɛ jiɛn cɛ kac raar kä Juba ɛn walɛ. Ca wä gua̱a̱th mi ka̱n ŋa̱c. Kä ta̱a̱ dan cɛ jiɛn kɛ jɛ wa thil mi ca ŋa̱c ɛ gua̱a̱th kɛ ji̱ ta̱a̱ jiɛn kɛ jɛ. Ɛ nɛy ti kɔn la guic wec kɛ ji̱ security. Ɛ wa thil mi ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ ci jiɛn kɛ kuäär ɛ wec. Ɛn gua̱a̱th cɛ wä thi̱n ca jɛ lat ɛ gua̱a̱th ɛn ɣöö dɔ̱ŋ diɛ wec ɛ ɣöö dɔ̱ŋ cɛ wä kɛ ro̱l buny kɛ Ethiopia. Kiɛ dɔ̱ŋ cɛ wä dhɔriɛn gua̱a̱th in gua̱a̱th ciaŋädɛ kiɛ kɔnti. Ɛn ni Central Equatoria diɛ kɛ jɛ wä dee ti thi̱n. Duŋni wä thilɛ mi ca ŋa̱c ɛ gua̱a̱th kɛ gua̱a̱th cɛ wä thi̱n kɛ ɣöö ka̱n ni ŋa̱c. Nɔmɔ ruac mi ca lat ni jɛ ɛn ɣöö ci kuäär ni Wani Igga cɛ jiɛɛn kä Juba. Kä cɛ wä gua̱a̱th mi ka̱n ŋa̱c thilɛ ji̱ security thilɛ kɛ ŋa̱c thi̱n ɣöö ci kuäär cɛ wä nikä. Nɔmɔ jɛn ta̱a̱ ci jiɛɛn kɛ jɛ walɛ. Ŋäc kɔn ɛlɔ̱ŋ ɣöö la ti ŋuan rɔ̱diɛn kɛ kɔr kä mi kɛn kɛ wä gua̱a̱th ŋa̱rkä. Ci kumɛ cɛ te ben mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛ ɣöö dee wi̱c ɛn ɣöö nɛy ti. Kɛ nɛy ti te mi ci kɛn a la lo̱cnikiɛn. Dɔ̱ŋ dee kɛ kumɛ dee kɛn a lat kɛ riɛk. Kä ŋäc kɔn ram ca kuany ala ram nhiam kɛ pa̱a̱t, ram rɛwdɛ kɛ pa̱a̱t di mi guur kuäär di̱t. Ni Doctor, ni General Salva Kiir Mayardit, Doctor Benjamin Bol Mel, mɛn ca kuany ala chairperson kä party, kɛ ɣöö ni mi lat kɛ mɔ kä party, ɛ jɛn bia chair ɔ kɛ jɛn bi ŋuan diaal bikɛ lat ɔ. Bi ŋuan diaal bikɛ kueŋ piny kä table. Kiɛ tin ba lat ɛ jɛn bikɛ kueŋ a, kä bɛ kä luɔc ɛ jɛn, kä bɛ ruac in jap bɛ muɔk piny ɛ jɛn. Nɔmɔ jɛn ɛ ci tuɔɔk, nɔmɔ cɛ lɔc gan da̱ŋ diɔ̱k kɛ pay woc cɛ yɛ waŋ. Kɛ jɛn ɛ diɔ̱k ɛ dɔ̱ŋ dee Doctor kiɛ James Wani Igga dɔ̱ŋ dee jiɛn kä Juba kɛ jɛ. Kɛ gua̱a̱c cɛ wä thi̱n nɔnɔ. Nɔmɔ jɛn ɛ ci tuɔɔk ni kɔn mɛn ci Bol Mel lat bä wun walɛ woc cɛ gua̱c kɛnɛ dee. Ta̱a̱ ci gua̱c kɛ jɛ kɛnɛ dee. A ɣöö cɛ dee ti nöŋ kä Uganda kɛ nöŋ ni mi rɔɔdɛ. Kɛnɛ dee ti ca nöŋ ni kɛ nöŋ nhiam. Cɛ lat in ɣöö i̱ dee kɛ jak ɣöö bakɛ moc gua̱th ti nyuur kɛ thi̱n kiɛ gua̱th ti bikɛ pua̱th thi̱n. A kɛn dee ti nöŋ kä Uganda. Nɔmɔ cɛ lɔc dee tin ji̱ dee ni South Sudan ti a waŋ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛn kɛ nɛy ti ciaŋ baaŋ ca yio̱kiɛn ca käm kɛ gua̱a̱thdɛ. La cieŋ ni kɛn baŋ nɔnɔ. Kua nɛy ti ben rɔɔd rɔ̱diɛn kua kɛ lɛ bi miɛt muɔyɛ kɛ gua̱n nyuur ti gɔw kɛ kamɛ kɛ yio̱o̱kiɛn kɛ gua̱a̱dä. Nɔmɔ cɛ lɔc dee ni tin te wi̱cni wän cɛ waŋ. Kɛ ɣöö kɛn dee ni ti nööŋ kä Uganda. Bu ram kɛ pay kam kɛ ram kur ba kɛl dɔlɔr. A ci mi̱eth cam raan a cɛ te thi̱n. Mi̱eth cam kɛnɛ ca rial kä go̱l kɛ wä ba kam kɛ. Mɛ lun ta yin dee ni mi la kam kɛ kɛ. Nɔmɔ ca rial kɛ wä ba kam kɛ for free. Duŋni ɣöö kur ba kɛl a tɔ̱ni kɛ yio̱w tin dee raan ji̱ gua̱a̱l jiakä kä thi̱n. Kä dee raan rɔ lɛt kä duɔ̱ɔ̱r mi dee go̱o̱r ɛmɔ dee lat thi̱n rɛydiɛn kɛn yio̱w tɔ̱ kɛn yio̱w ti kur ba kɛl. Nɔmɔ ɛ jɛn ɛ ca lat ɛn walɛ ɣöö ci dee ni cikɛ ŋi̱a̱ny ɛlɔ̱ŋ. Kɛ mɛn ca lat, kiɛ ruac ɛ ca lat. Ɛ kuäär ni kuäär rɔɔdɛ kɛ party ni Doctor Benjamin Bol Mel. Nɔmɔ mi ci rɔɔdɛ lar ɛn walɛ kä diɛ wec ɛ bän ɣöö Wani Igga cɛ go̱r ɛn ɣöö tëëkɛ mi dee jek rɛɛk in gua̱a̱m ɣöö cɛ rɔɔdɛ wuc ɛ kuackɛ. Cɛ jiɛɛn cɛ ɣöö gua̱a̱ kuackɛ mɔ. Duŋni ɣöö gua̱a̱th ɛn ba ŋa̱c ɛn ɣöö i̱ ci gua̱a̱ ci Doctor Wani Igga cɛ ɣöö thi̱n. Bi nɛy luny kä yɛ kɔ bi nɛy la yɛ ɣöö kuäär ni Doctor Wani Igga cɛ ɣöö gua̱a̱m ɛnɛ. Ci ku thia̱a̱c ni ɛn kä kumɛ kiɛ party. Bi nɛy luɔc yɛn ɣöö ci nɛmɛ tɛn ɛ jɛn bä ca ilat ɛn ɣöö rɛy party kä a wa kɛ kɔr kä mëë ca kä woc. Ala cɛ thil nɛy ti lɛl kɛ ruac kä party. Cɛ ciɛŋ kɛ ciaŋdɛ kärɔadɛ kä ci jɛn kärɔa bäm ɛn nɛy da̱ŋ ɣöö ti ca kä woc kɛɛl wi̱i̱ kɔmnikiɛn. Wa kɛ ci communication diɛn cɛ ŋuɔk kɛn ji̱ party kä. Kiɛ cikɛ lɛ ruac kɛ kɛ kɔr kä mëë ca kɛ woc kuäärikiɛn. Nɔmɔ jɛn ci rɔɔdɛ lat kä Jubɛ ɛn walɛ kä ti nɛy kɛ lɛr ti kɔ̱kiɛn bä ti bi nɛy kɛ no̱ŋ yɛ kɛ gua̱a̱th ni cäk cäk. Go̱n ɛ ɣöö dee yɛn ti kɛɛl kɛ nɛy kɛ guɔ̱rɛ can alamɛ kɛ ɣöö bia lɛr diaal no̱ŋ nɛy kɛ yɛ. Bia kɛ jɛ gua̱a̱th mɛnɛ ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ, bia tekɛ mal.